Aglut-luto ka mo titikan kanan, tita bakal. Apag isaw, nabayag ajak nangan itikas ta. Han nga para kanyam da tulot-luto ak. An-anwa mga ruday ta. Ipakan mo itasaw. Kanan dagi dya umay agsugal ito balay Anya? Apay agsugal kayo dito. Asino kinang ibagakan ka pa umayam na gitag susugal dito balay? Katsak Apay iparit mo. Ha! Makalip-lipat kan sa matan roding. Apay balay mo aya datoy. Ha? Siyak tinainagan iti dato nga balay. Siyak takim balay. Makikab-kab balay ka lang nga oray agasawa ta. Isungahang ka man nga kundi sita kanya kruding. Unang matlano balay mo dato nga iso nga oray sa nga ribo nga tao ti awisak iti balay awan bibiyang mo. Ta siyak takin tawid iti datoy. Haan nga si ka nawatam. It's merienda time, mga cardmates! Ang merienda tayo pa, ha? Wow! Mayata! At libre ang merienda. Anya nga libre. Magsigatang iti kanan na, ha? Sa nga pulumot lang ti may sa nga slice ti kanan. Una yun, pabayadan pa'y laang matita. Talaga nga kasta, ha? Negosyo nga rod. Sige, ag merienda tayo pa. Tapno, anda pa migsa tayo nga ag-sok-sok. Sige nga Rod, mangan tayo pa'y. Madamdaman ton tibayad. Ay, good. Pagbagam, jasawam, maroding. Kumarit mo't nga ron no kas niya abagbaga ak apaw. Amuyo mo't ang tiugali na. Natangig ni tita. Oray ka sa nutikin na tangsit na bagbagam latapok. Nasaysaya at jaya dalata mangag na balakad. Ngamtay pulos nga awan. Nagsakit mo't nga ron ti panagsasaunan no ka apaw. Tanotog nga rin kiti aramitin na. Tila may sidsidir na. Pudno mo't kit nga awan income kamang ko kinkuha na asan ni kwa. Tanya nga ikot isumat nga ron ti addaan. Oray pay. No talaga matlaan na patagkakan kwa na nga sawanan. Di nan isidir dagita bambanag. Nanya ti kukwa na. Kukwamatan na tagasawa kayo nga road. Un nga ron. Ang sabali talaga ti ugali ti asawa ka po. Nasukir nga asawa. Ne, da kayo matgayama pong. Apay, anyat gagarayo. Adala ko maumay ko ibagakan ka, tita. Ay, amo kon ti umayo ibagamanan. Nakaprograman ito'y panunot ko dagitang ibagbagayo. Memoryado pa kit dinata pa ulit-ulit matlang ti ibagbagayo. Mabitlaan. Uray siya nga puno lang minutos. Adala ibagakan ka balasang ko. Ay na, handak man nga pagkakabawan na bong. Agawit kayo kit dinteng kayo aginana. Hang kayo nga pumanag na, tabaka maitublak kayo. Ala, agawit kayo. Ada sumangpot nga bisita no madamdama. Ambog, no asino, dagiti pagbaga, masya nga ilaim. Dagiti pada mamannugan. Ay na, madi, di kasta nga raramidam. Nadagsan iti biyag, di kasta nga ramid mo. Agyaman ka kit di tanasing putya apo kok. Anang asawa kan ka. Ay na, mabalin ka di apong, huston. Lap-lap dak ti bagyak nga makasawi ti hangan na sayaat. Ngamne, pilitan dakmat. Agawit kayo kit din. Biyag ko datoy. Hangada kayo timang palpalamot kanya. Iso nga handak nga bibiyangan. Nate, balasang kau. Amok nga ulilakan ademang. Iso asyak pala ang timang sande iti pagrebengan kumad ang iti dadakkel mapimusayan. Nana Intang. Amok ka may siya kakadag iti mapan makisugsugal iti balay datita. Kwa. Pamagbagat imay sa nga ina dayto, Iwan. Tulungam ki, de di asawa mi di garden na. Awan mo't anak yung asi kaswam. Iso tulungam di asawa magtrabaho. Ha? Di ka masaksakitan nate. Ngam para mo't lang iti pagsaya atam dayto. Ija mo, di pa nagsugsugal mo. Tulungam ki, de di asawa magtrabaho. Nana Intang. Dahil matla ti amok apagsapulan ngamin. Ti makisugal.
Linyak sa ngamin dayta. Takanayo nak ang mga baknok wa. Anya? Makatultulong akmet kin nila kay ko. Baban dayta. Ta mga baabak akmenok wa. Ay sus, ado ti sabala panggadan dita. Engka makilabada no iso. Nana, Sana may parbeng day tang araramidem. Di mo tultuladen ya asawa jay apo kaw. Sana dumngag iti pamagbagaday jay. Amo ka nasingpad ka natay. Iso adeng genak ko ma. Kim na ti pamagbagayo ti may sa ka-eskwelaan ni tita iti card, apong. Ni ka din ati ti bagbaga marodeng. Wala pong. Manon nga daw, ajak nakita ana pa ni balay. Adong absent na. Mayat nga ron, no kasta. Nasaya at unay, tadim nga giti pamagbaga. No jak mabagbagan ja sawam. Nagiti kasugalan na ti bagbaga. Pinda kamin ida kasarita. Tabagbagak idamen. Uwan man apong. Naimbag ka na kayo, bakit kayo? Barang da kayo ti ipangagda. Wan, oray guranda kaun. Basta sakbay nga ipulang ko ti biyag kaw. Kaya't ko pa ti makatulaw iti padak katao. Naimbag nga oras mo, Gido. Nga asawa ni Gida. Nay, da kayo mat na naintag. Masya nakijapo ko, Gido. Kanayon nga konsumisyon, gapoy tararamiden niya asawa na. Iso kayat ko at tulungan. Itiritsuyaw, ti kaya tiyong ibagaan na. Di kaya palpali kaway. Sardengan yon, timapmapan ni Jay Balay Darudeng nga po ko. Sana sugalan ni Jay. Panunutan niyo kumamit nga dasawa ni tita ama disturbo yo. Ay, nanana, no agreklamaw di pumanawan. Saan naman ta balay da jay? Balay mo't ni tita. Ah, Adayin kamkamang japo ko yaw ka ni tita. Awan, Mike. Diyala siguro bado na ah. nagsakit mo ti kasta pa nagsasaumon, sika, Gido, nga asawa ni Gida. Agpapada kayo nito ugali kada tita. Inkay kadaginanan. Sana nasayat, nagbanaw itikas kada kayo amakita. Nakapsot kayaw. Di yun stresan ti bagiyaw, gapu ti sabali at taaw. Tilatan bagbagiyaw ti pakibiyangan yaw. Di kayo makibibiyangan iti padayo at taaw. Panangisakit tararamida, Gido. Alakid day, nagawid kayaw nana, tanay, adapay aramida. Man nakibiyang aruda dyan nga apong nila kay ko. No agsasaw ko na matlan perfect tamat nga. Huwag nga raw tita. Apay, ayan saan na dito barangay tayo? Advisor, magbaga. Jak amoy ti dyan nga bakat. Pati ni natin nga kadwa tayo sinugsuganan. Man nakibiyang da dyan nga. Sinugsugan siguro di asawam, iso akas jay. May samat na dyan nga asawak. Sugsugsugan na siguro ni apong na. Tapno bagbagaan da tayo. Kanayon nak nga tubtub nga ran. Nagsasaw. Kaslamat ka no nga dahil kamkamang na nga. Aw-awan mo't nga pulpulos. Wala, si Direm no kasi nga ati paan na kay ti kayat mo nga aramiday. Sikat ti baos, ta sikat ti aking balay di tayo. Sinaam kay din ano kasi nga apaan na ka. Bilbilang ak nga raw. Numapon no anak talaga nga kasta ti mapasama. Sige, rugyan tayo manantan eh. Nalpasan ti pa nagmemerienda. Kakadua. O, nay matikas to yan. Agkaiwaraman ang tirong-rong dito balkon. O, nay kat nga minan dagi at tao. Dalos da tao. Ngamuwarada mo't awara. day, anyat tanta na butubang di taruding baraw. Ay, kuha ninang. Nakitay man bisita ni tita. Sakbay arumwarak dito balay. Nadalos ang mapanawak. Ngam no sumang putak. Agkaiwara ti kumporme. Makitkitak nga rod baraw. Inaldaw nga da bisita di asawam. Nagaariwawa da pay. Tano agsusugal da. Pasaray at daarak apag sasangwan da. Apay, di nakadenggan di asawam ayaro deng. Apa enak no bagbaga ak ninang.
Da kayo man kit di ti mangbagbaga, bareng da kayo ti denggan na. Ay na, pinadas kun a pinagbagaan ide. Ngam nadlaw ko asintiran na ti maibaga. Iso amanipod iden, jak pinakibibiyangan nun. Jar na mo ti umapan umabagbagaan. Wan nga ron ninang. No ati paag, tila maisidsidir na kanyak. Wan nga road, mangmangag kuno dadto madagiti bagbagaan na ken ka. Tagibasitin na kamulauna yun. Wan nga ron. Ang naruama kon. Kan may sa pagpaisumat ngamin nga awan income ka mangkukin ko ana ninang. Uray pa, ay barok. Saan arumbang nga isidir na dagitaken ka? Nakias-asawa pa'y langarudken ka, no kas tagayam ti bagbagana. Ay, awan karbangak agreklamo di ti balay ninang. No agsasao ni tita, kasla kaaruba nakalaang. Kasla saan mo't nga asawa ti pangibilbilangan na ken ka. Baybayan yun ninang. Dalo saklatan anag iti iwarada nga agbabarkada. Ay, ada tataulan ti aso yaw, tita. Ha? Ay sus, adda pulis. Ay, ilang mangyo na kita kakadwa. Tulungan da kakadwa. Darasan niyo. Pag na kayo ni Jerry daw dyan kusina niya. Rumar kayo ni Jayan. Darasan niyo. Ay, mabit lang, sir. Anya day jay, sir? Aday mawag ka na kami. Ada ka nog susukal nito eh. Ha? Uy, awan mat, sir. Apay, sino tinang ibagakan niya yo? Sana na masapo lang mamuan nyo. O sino ti kadwam di tabalayo? No kayat yo, umaya kayo ay tionag, sir. Umayo kitaan. Sumrak kayo. Apay, sino tinagpulong ije pulis tatay? Si ka, Rodiang? Nay, nagpulong nga. Anyat amok di tangay. Ay, hangka nga agararamid, Rodiang. Tanumamwak nga si ka tinagpulong, patakyasan ka ni Tibalay. Awan amok di ta kunakmait. Apay ko mga gipulong ak. Ipulong kakit din nga asawak. Sigurado ka? Uy, promise. Sino nga tangay tinagpulong? Uno ni apong mo? Uno ni ninang ta? Uno ni uncle ko nga ta? Uno ni ante? Uno ni Ay insan? na, saan na tilat atapon, tanarigat kag kamalay. Uy, Ang mga numadaksan ka, tita. Tikit di nasaya at nga ramidem. Di kan agayab iti kadwam dito balay. Ta mga numatiliwan da kayo no sumarunong. Delikado kayo. ibaglangan ta alis to dagje kakadwak nga agtaray nga naglamang. Ay na, nag-adayon sa matunayan dato nga bantay. Ito'y tayo na kakadwa. Uy, dito tayo nga kadwa. Iwar tayong tibalon tayo at tulda. Kas ka nasakaw tayo, ap tayo. Sige nga Rod, tairwar ko matanjay, merienda nga, imbalkot ko nga, kanan tayo. Dayta ka, iti kay kayat kukin ka, tita. No, may papanitimakan, alerto ka kanayaw. Ayun na. Apa, itulog ko nga Rod nga, ang bisin kayo nga kakadwa. Han mata. Sige, ag merienda tayo pa'y. Tanabannog tayo nga nagna. Ngam ne. Bayadan niya, ate kanan niya. Nagbalbaliw siya, magdan niya asawa mapo. Di dan siya magkanog sugsugal dito'y balayaw. Anya saan? Imalis dalay ti pwestuda, abong. Nay, sa dinong ayan. Diyan ka mo. Nga medyo sa kano ka bambantayan. Diyan ka mo ano, sa dino abanda. Ha? Ay, na. Talaga natangkan ti ulo da. Sa pagpapada day ti ugali, dagi siya nga kukuyaw. Kasano, kat isuda mo't akanayon ti agkukuyog. Di pa'y agaw awid ni tita no dagduma, apong. Ay, papapanan na nga'y. Pagturturugan na. Diyak amo ano mat maturog, ano niya. Tanong sumangpot iti balay, soyaab. Intun ko maturogan iti agmalmalam. Ay, kastaya. Mapuy-puyatan siguro kapoy ti bisyo na. Wan nga apong. Kastamlat ta kanayo nan gidaw. Lumaklakay ka nga awan pagbaliwan na. Tala ka man kita. Nasakit ti ulaw.
Apay ana siya kay naabak ka manan. Basol ko manan no naabak ka iti sugal. Basta maabak ka, siyak ti pagidas alam iti pungtot mo. Aguli magkakunak na malawanan ka gina. Padasuma, tay darum ka gidaw. Apay ti kunam, di ka kabailan ngay daraw. Postal ko na! Di ka di makawawat! Ha? Di mo na yun ang tisakit ulok. Pagmamalasak lang arunan ngam kasta pala ti pagbagam. Ay, ala, tarumuarak nga rudan. Saan na komportable diti balay no adagong ungat nga awan gap-gapuna. Nangan kan tatagido. Saan pa'y nga raw tita? Si Kangay. Hanak mat nga mabisin no kastoy nga mga babakak. Sa balimot kanyak. Jak marik na tibisin ko no mababakak. Tadyay isusubot ko ti pampanunutak. Ay, agkabalik taranta agaron, tatagido. Agpabigay ka mamat, tita. Si kamot la kanayon ang ti mga babak. Awan mabalin, agsuswerte aktad ta, kadda kayo matag mamalas. Anay ko, Ruding. Ruding, agri ang kaman. Apay, bakit? Nagsakit nga perper may datwatian ko. Maululaw ako niti sakit na. Ha? Anay ko nga permi. Ni, apayin ngay. Anyat kinan mo ya. Awan matikin-kinan ko, tatay. Anya nga taday ngay. Maululaw ako nga permi nga talaga. Sige, itaray ka lang ni di ospital. Nabayag ka din, amarikrik nam ti sakit ti tiyan mo? Uwan. Ti amo kakat gagangay laang sakit titian datoy so nga hangko nga inkan-kano. Anyat ko nada aya. Ada problema iti internal organs mo, bakit? Agkakalat ti sakit mo. Anya? Na-trigger siguro, hindi ka na yun ti panagbisin kan panagpuyat mo. Kasano ngay? Ag-agasak? Maopera ako ano anya? Maagasan na ka di pa, Roding. Ikararagda ang maagasan ka, bakit? Lugasta, na ospital mo ni gido nga asawa, marigida. Wen maray. Mapana ita iti ayan na. Kimaro ti sigod asakit na iti dalam. Kantay high blood na. Anya, ay nabisyo mo nga min di asawam. Inabuso na ti sakit na. Wen nga rod Mangginom lang nga rodan. Sa agpuyat pa'y kan agpisay. Papanan na nga no di kumaro ti sakit na. Ay sus, nagpadaan dan akin ni tita. Na ospital ka numag. Karurwar na la iti kalman. Kahit kumusta nga tangay. Ado ka no ti agas na. Kan maoperan sapay. Ala, una yan. Nagpadaan dalaki di beten ana ospital iti asawa. Wen tagpada da mo ngamin anatangken ti ulo na. Roding, ayan mo lakay. Umayag! Apay ka na Ada iparamid mo? Makain inumak nga permi. Tulungan nakman nga bumangon. O sige, mabit lang bakit? Ala, kumpot kay titanggat ko. Ano tinakabatil at danom mo, bakit? Uminom kan Anyat pagsangitam ngay. Nagsingpot ka ngamin. Naasikaso ka kanyak nga uray. Tinagtagibasit ka idi, Roding. Ala, di ka nagsangit. Asino ko matagtinulong no saan adat ang agasawa. Makon-konsensya ngamin. Tunggal malagip ko te. Panagsasaok kanyam idi. Sorry, Roding. Lakay. Ala, lipatam daytan. Saan ka aginura, taay ayatin ka unay. Inayat kalata, nga uray kas ti tratom kanyak. Sorry nga tal talaga Katsapay ko matahang kanto nga mga asikaso kanyak.
Sapay, ado pa iti agasak. Pangalaan ta nga iti kwarta ro diyang. Saan mo na problemaen na ita? Tiket di pa nagimbag mo ti panunutom. Bawal ti ma-stress kan ka. Adda ka asi ti apo. Patsek adi na tabaybayan. Mairemedyo ti amin. Iso na ti ka madanagan bakay. Anya, agkasar kayon, kunayaw, glory, binignaw. Uwan ko matatang. Kaya't mintag simpa ka ni Glory, tata. Tapno makabukal kami mo't ni ti anak nga agbalin mo't nga apo kayo. Ay, kahit adda kayo na ita. Ang kasano na ita ngay. Agpada kayo mo't nga istambay. Awan trabaho yaw. Kasano ngay agbyag kayaw. Pangalan yaw, iti kanan yaw. Nalawan si talon da binigno, tatang. Ay, kastaya. Kahit mayat nga ron tapno adda pangalaan yaw iti kanin yaw. Mulaan yaw iti pagay, tapno adda apitin yaw alamutin yaw. Uwan tatang, tinawan ang mulaan mi dahi dyan iti pagay. Kahit makamu kayo nga ron no agkasar kayaw. Isunto mo't la akanayon ng ti panagkuyog yaw. Agkasar kayo nga ron pagsasaritaan tayo ti kasar yaw. Anya akasar mo ta sasawam. Anyat usaram nga agkasar ngay, kat awan mo't parcha masagana. Ha? Katay lima ababoy yung ngay nanang. Ayawanang inlako ko. Kan may sa, apay ngay aday jay tinamnamaam apagkasar mo. Nagbanban nugak day jay. Kat no ultimo agpakan kat kasadut mo. Ay, sa apay imbaga kon iti ama ni Glory adumanon tayon tapag sasaritaan tayon ti kasarmay. Kundi karit ka amang ikasar, ngam awan mo't parcham. Ay awan abinigno, di mo pa'y mabalin ti mga asawa no kasta. Kasano ko ang mga asawa kay ti kasta ngay, di mo pa'y malaban, ultimo brief mo. Agbalbaliwak ton ng mga asawa ak nanang. Oh, nga ta. Wala nang. Gumagitak to. Nang runa no danton putot ko. Apay, itulog ko nga rod mahit nga agbisin ti pamilyak. Saan mo ta? Di mo pa'y nga ron mabalin ti agkasar, tawan mo't busbusan. Jay pala naglakwan nyo iti baboy yo So kataktaw. Pangalaam ko maiti isukat mo ngay. Tay maurnong to aparwad Anya, ay mabalin ay amot ti kasta. Apay, masiguradom aya adakkel to ti maurur aparwad. Dakkel na nang. Kat no nagbabak nang nagiti kakalugaran tayo. Patsek adakkel to ti ited da aparwad inton kasarmi kan Glory. Kan nagitay to big time ti alan mi aninong kaninang mi. Alan nang. Usarin tayo tinaglakwan nyo. Tadyak kaya ti mabainan iti ama ni Glory. Ang mga no kunaan na nga glas-glas tugak. Ay, Ala nanang, di kayag sinayon. Uwan ko na yun, tadumanon tayon. mala, basta bayadam to Tanay, pagpuunak manenday jay nga ag-business. Uwan nanang. Nalpasan ti kasarta, Glory. Ayan tayo box anak ay kabilang ti parwan. Naitaman ni nakaparabaw di tan lamiseta. Umay ka, bilangan tan ti kargana. Agsingsingir ngaminan ni nanang. Ha? Apay, adda utang mo kan ko na? Adda, jay bayad ti naparti asagana. Anya, kunak man no kunang nga urnong mo tinaigatang kadagijay. Kasta matimbagam kan ni tatang. Kun kunak lang day jay, tapno agbilib mo't ti amam kanyak Nga ore awan trabaho, at dalat tamot urnong ko. Anya? Di, awan nga rod pang rugyantan No pagbayad mo gayam iti utang mo ti parwad ta. Makaurnong tantumanan Kwartala day ta, Glory. Di ka reklamo tamadi. Umatap ti grasya no kasta. Hey, pag naidan nyo nga raw, itatanalpasan ti kasaryaw. Glory, binignaw. Agnaad kami kano ije balay da binigno, tatang. Uwan tatang, yawid ko ni Glory, ta asawak mo tan.
Di kay madanagan, takanayunan min to timang sarungkar kada kayo dito'y balay. Ala, makaambo kayo nga raw. Sapay ko maharta mataginayon ti kinaragsakyaw. Di kay ko maagap apa. Kan agagagat kayaw. Agsalukag kayaw. Agtinulong kayaw tapno pumintas ti biyagyaw. Wen tatang, no makaapit kamin to itipagay nga apitan me, mangyag kamin to itibagasyo. Ay kat pagyamanak Agam sa anak nga agdaw-dawat, anak ko. Kabalak pa'y matyag trabaho. Adamot talaw na suksukayag. Di nakpakananagan. Adan asawa ang Benigno. Aggagat kamutan. Agnakam kan. Agtrabaho ka. Tapno adda pang biyag mo iti pamilyang. Tangiwat niyo man mo't. Mangag na kayo ni Glory. Iba'y nandakmat nga anak yo Nasaysaya at numaamuan na tipod no nga ugalim. Di ka agpamarang tamaduktalan ng tumula asadot ka. Huston ko nakmat. Kat agtrabaho kan Uray construction no iso. Sumurot ka kada insan mo. Nabayagan nga'y ayabanda ka. Ngam di ka mapmapan. Nakaurnong ka kuman iti kwartam. Wen ka di. Agtrabaho akto no agsikugan ni Glory. Anya, kaanon to pa ingay? Urayom pa'y lang agsikog sa kaagagawa. Rugyam kit diitan Nasakit nga ro ti sikat ko. Kung oray ti sakak nagsakit. Diyak pa'y makatrabaho ita, anang. Benigno, nasapa mo tarin mo ni nanang. Napanan na, Mapanmanan agisorsor itila ko na akan kanan naggagat-gayam ni nanang. Ay wala. Awan makunak ka ni nanang. Talaga nagagat na itiay. At iwan na pa yan ay di tatangag trabaho. Kastaya. Agkat anya taramidam itangal daw ngay. Panagtatalon sa amatan. Apay, di mo pa siya rin di talon mo. Di ka agarado iti pagmulami ti pagay. Awan mo't nga ron. Nakasalda di talon me. Anya? Nakasalda? No kasta? Saan na da kayo timang suksukay? Saan ata nakasaldakat nga ron? Nagkapangalahan ta nga ron iti ka ng tangay. Kunak man no libre bagasyo. Saan? Gatgatangan me. Ninanang ti gumatgatang. Taisot ti alis to ngagtrabaho. Siyak ngamin kat pasaray agsakit ti sikat ko. Kas ita, anay ko, anay, sumakit manan, anay ko. Ape na sakit. Diyak mo Diyak mo't ngamin nagpatpa-check up. Diyak kaya't nagpa-check up na mga no adda maduktalan da sakit ko. Adda ngagsakitak no kasta. Kan, tuyulok, agsakit manan, anay ko, anay ko. Siguro na marikrik-nak lagi tiyo sakit ko. Sipod pa'y ubingak. Di barukong ko, anay nagsakit. Agkakana mo tinasakit kan Benigno. Apa yung ngay? Kabalak pa'y matkit Inanalaang ti kasapula, Glory. Nagtrabaho ako, kumaro ti sakit na. Agpa-check up ka langan. Saanan? Manjak ko nakmait. Amangan na damaduktalan da sakit ko kat umanay la pampanunutok taon. Amangan no may stress kat may daras ti papatay ka. At din sangpet ko amasida balasang ko. Pakiluto man laangan tani, namanugak mo. O sige nanang, kasi kay matano da kayo pa'y latagluto. Napanan ni Benigno balasang ko. Nakaturog nanang. Manan, ay day talamat maturog ti kukuenan. Nangasawan ngam isulat na ti aramid. Ha? Ay sus, agsakit man ti ulo nan. Itay pa lang agsaksakit, iso ngayon turog na nanang. Ay, kanayon mo takasta. Awan lakit agsakit ti ulo na. Sikit, saka, kanuan niya pa'y dita. Kunak nga ron nga agpa-check up ko matap na amunat tumaran na nga agas. Di na nga ron kayat. Idi pa'y lang nga ibagbagak nga agpaduktor. Ngam di na mo't kayat. Ungtanak no pilita. Ay, kasano nga ron na makatrabaho ngayon no kasta. Kababain mat kada kayo nanang.
Da kayo kay din timang manggad para itikanan mi. Ay na, nairwama kung balasan ko. Sigod mo't asyak timang manggod. Apay, di na kay tultulungan ni Benigno. Ayan, nanang. Kasano ang matulungan na kat kanayon mo't nga agsakit ti kumkumpur mi kuana. Iso nga ikarkariga taklatan ati aglako-lakaw. Tapno adda maigatang itibagas kan si daan. Ay, sayang di talon niyo. Nakasalda magayam. Ha? Anya atalon, Glory? Di mo nalawat talon niyo. Ngam nakasalda ka no kung na ni Benigno. Ay na, anya atalon. Adda aya. Awan talon may balasan ko. Anya? Nagsaya atin ngay no adda talon may. Awan. Daytoy lang nakaisaadan ti balay ti dagame. Patpat yung day di Benigno. Ay, day tangarod pa iti may sadyak kayat iti anak ko. Bolbulas tugi no daduma. Aniya? Ape nga kasta ka Benigno. Linas-lastugan nakmat. Ape ang masapula lastugan nak kat asawa nak. Kunam nga danalawa talon nyo nga mawamagayam. Saan kong almanan tinalawa daga? Nga maditirik nak iti panagululbud mo. Ala, pasensya kan, Glory. Diyak ngamin kayat na maupay ka kanyak. Iso nga imbagak tikas dyan. Kasano, di kag trabaho? Di ka sumapul iti panggadam? Kababain ka ni nanang. Isunti provider ta dito balay. No di kag trabaho siya klangan tagubra. Kanayon mo't nga nagsakit ti ulok. Sikat, saka, bukot, barokong ko, kantyan ko. Kababain mo't ti sumanardang iti pagtrap-trabahwak no sumuro ti sakit ko. Agsapulak nga ron iti panggadak. Tapno matulungak ni nanang. Anya ko trabaho nga. Awan master ka na trabaho dito lugar tayo. Iso nga umadayuak ka. Mapanak iti pagtrab-trabahoan nagiti kakasinsin ko. 5 nga oras ti biyahe manipod dito eh. Anya, nagadayon nga. Ay saan? Agtalinad kalangan dito balay. Sana balay. Tano umimbagak. Agtrabaho akong, promise. Gundawayak ko matagtrabaho tawang pe anak ta. Tano danton anak ta, jak makatrabahon. Siya akong tagtrabaho, bakit? Magpaimbagak labas eh. Inanalaang ti kasapulak. Pasensya kayon, Glory, Benigno. Saan kayo apapapanawan dito'y balay? Ngam na saysaya at siguro no lumasin kayon iti pagnaudan. Tapno amuyo ti adda kun awan kada kayo. Sapay ko mata maawatan dak. No siyak, maawatan kayo nanang. Agyaman na, Glory, balasan ko. Sika nga'y Benigno. Maawatan nak, iti kayat ko ang mapasamak. Tapno agagawa ka ngagtrabaho. Tanay, bakit akon? Sumalog mo tipig sa ako, nanak ko. Kahit pag naadan mi nga rodan nga. Agawid ta pala iji balay ah. Ay manjak. Imbag kumaan awan ni tatang mo iji balayaw. No kayat yaw, dalusan nyo day daan akalapaw di taasida. Mabalin pa'y apag naudan day jay, kurang laeng iti dalos. Nagbasit mo tin nga. Kas kam lapimpiman ni Jayan ah. Napintas day jay no madalusan. Alaen nyo tay may sa apaglutuan tapno adda aramaten nyo. Ikan kayo mutan iti kaldero kas kada plato yaw. Ay, Ala, di ka nagreklamo, Benigno. May mayat no lumasintan. Tapno mapuwersa tang ang trabaho. Narigat mo tan, mang namnaman talatan iti matmatgadan ni nanang. Imbes nga iso titulungan ta, baliktad mo't. Isumot timang pakpakan kadatan. alangarot ah. Makamoditan. Anya matikas tuyan, awan mambaga sa may saangan. Katin ka mga alay di balay da tatang mo ah. Apay awan bingay mo, di talon niyaw. Nakaapit mo tan. Ay na, nabayagan na naalak ti bingay ko. Subsobra pa yan tinaalaalak. Tayjay mo tayan ti pagbagasan ta. Bastawan may saang, ijay ti papanak. Talaga kasta ah. Anak na kangarod, di tulungan na ka. Awan mo't ngamin kwarta ni nanang ka. Na adu mo't tirikrik na anan. Sana na makatrabaho.
Kasi nga ron ni Nanang, imbes sa sika kumatimang tad iti kwartana, nga mawam mamaytad mo tadi ka maagunay amang good. Nagadun ti utang tabinig no, naiwarasan. Isa pa nga asim ka di, agagawa kamot. No sa anak lama si Kog, siya kumantag trabaho. Ngam umadanimot tan ti pa nagpasngay ko. Anay ko, agsakit man ang timparokong ko. Ay, kaya't ko ti mapan makikonstruksyon. Ta ay ayaban nak ninsan ko. Magam, di mo't may ikat ti sakit na. Sa inton, mapudutan naklabasit, sumakit ti ulok. Kain ka nga mi nagpa-check up tapno iresitahan da kay ti agas mo. Tapno nagimbag dagitan nga nanayam. Saanan? Gastos la dayta. Awan sakit ko. Inanalaang ti kasapulang ti bagi. Ay na, manon atawan nga gininanaka. Di ka pala nakainana. Madingarudlat ta. Agsanaang man ito tiyan ko. Oh, nasakit na talaga. Alang nga ron, kay nakman nung dumawat iti bagas ni Tatang. Kastala ka na yun ay. Puro dinawat kan inutang samot ng ti ipapaunag yawan akaw. Kapilitan atawang mo't pangalaan mi iti kwarta, Tatang. Di asawam nga ay. Apay, awanan plano na ngagtrabaho. Nagadumang nga ron tanan na yun na. Ay, awan daytan. Kasla imposible daytan. Agpampambarsamot lang ang jay asawam. Tani nala kaya't nagtrabaho. Amang ano awan pa'y busbusan niya o nagpasngay ka. Talagang awan tawang mo urnong mi. Utang ti urnong mi, Tatang. Ay, madain ti kasta mapas pasamak. Dalawa mo jay asawam. Ha? Jak kayat ti kasta sasaadam iti sidong na. Pimotong ka pa yan. Kita man takudil mau. Kasla na magmagaan. Madlaw nga awan na sustansya amay papaunag mau. Tatang, Kasaritak tuman. Dosan pa'y lang agbale o pag sinaan kayaw. Itaak lang agsaaw binignaw. Agul uli makaklaeng. Ngam, nabayagan ngagpalpali iwak. Awan sabot planom ngagtrabahaw. Anay ko, anay. Nagsakit ti tiyan ko. Ay, nagtala ka. Sakit na. Namin, ano nga imbaga ni Gloria ngagpa-check up ka, ngam di mo mo't kayat. Iso nga mau, agpampambar ka lang. Ha? Saan mo't atatang? Agtrabaho ka, wano saan? Tano di mo maitad ti kasapulan ti anak kaw. Nasaysaya at lapag sinaan kayaw. Ha? Ala kaw ni Jibalay ti anak kaw. Kat di mo tumakita ti putot mau nga ipas ngay na. Ay, sana tatang? Ala, tay karigata kong tagtrabaho no bigat. Mapanak makikonstruksyon. Siguradwam lang, binignaw. Maamwak mo't lang. Nupod no nagtrabaho ka, awan no saan. Nalabas mo ti kasya klase ti katugangan. Man nakibiyang. di mo ko magurguraan ni Tatang, tapag saya atang tamot lati ibagbagana. Amumat nga umadanin ti panagpasngay ko. Wen amok. Ngam kunamot lang siguro amang dagdagdag kada taon. Kat, papanam nga ron ngay. Eh kay nagtrabaho Sumurtak kada insan ko amapan makikonstruksyon. Tap na awan may bagbaga di man nakibiyang nga amam. Si kamot gayam ti sarsaron wa kabalayan. Nay, abalayan, nagudong kamat. Wen man, tanay. Awan amin na jay balay. Kahit kumustan nga nagijay agasawa. Mayat mat, abalayan. Agsursurun amag na jay apukot Aya, nagbit mat. Okay. Agtrabaho pa ni binignaw, abalayan. Wen, abalayan. Manipod kinasaritam. Nagtrabaho mo teng. Nagbuteng siguro iti imbagam kenkwana. Nga ipanaw mo dagiti agina no saan latang agbalbaliw.
Pasensya ka na balayan no nasaok idiken kuan at tikas jay. Ayos laeng dayjay abalayan. Mayat kit di tanadagdag ang nagtrabaho. Tano siya dinakdengdengge. Titaem kat manipod binagbagaam kat nagtrabaho. Nangrik na siguro. Sapay ko mangarod at agtultuloy ang ti panagtrabaho na tapno adakanin da sa nga pamilya abalayan. Naimas mo ti prito abangusa. Guston ti may sagrata sindam, Glory. Ha? Sana gaputan na iluto amin niya ginatang ko abangos. Kat lamutan mo't amin ang mangibati ka iti parabigat Suruam ti aginot na nagrigat tagtrabaho. Apay, ti kunam nalaka ti ag-construction. Kalubam man nga minan na ita, ta parabigat. In-display mo't nga min aminan. Nagrigat ti sumapol iti kwarta. Iso ngayon inutan ti inapoy kan masida. Ne, ang dami sangpot mo tinapay, binigno. Nanggatangam dito ngay. Ijestor Ne, at dagayam lako da dita istora kastoy. Ay, mangantaman nga ro diti tinapay. Nay, may salang ti kanam. Ta parabigat ti daduma. Sana gaputan naka-display dita kat unlimited mutan ti pandangan mo. Wan, may salaang ti kanag. Ramanak laeng binigno. Unay kamutan, Glory. Nagbuslon kang agsabon. Kita man talablabaam, nakalablabutab. Ni, eksakto laang matlakay. Eksakto nga. Nagado ti sabsabon mo. Apay, si kaya ti agrigrigat ngagtrab-trabaho. Si ka ti main-initan ngagkiw-kiwar iti simintaw ka nagbumbunag iti bataw. Ala, di ka ka dinagungat. Ala, ta inutak to numaminsan. Kasi di sabon na paginaw. Naibusmanan. Nagbuslon ka. Ibuk-buk-buk mun samot nga min amin. Surumot aginot Kanjay mantika, nakita. Kagkagudwamot tayo. Nagbuslon kamutan ngagmantika. Ala, bayam, tainton sumaruno, jak to agpriton. Sa bawak to amin aluto kasi daanan. Tas laji bagas, basit manan. Pungga kamot nga minapungga no mangan ka. Mabisina ang mga road, damong mga gatgatas ti anak ta kanyak. Di mo irason ti anak ta. Sigod kat di nga adu ti kanam Manipod nagdenata. Nadlaw kaon nga daraw, rawot mo. Sige, mapanakon. Kita ang basit Aginot ka, ta sana si ka ti marigrigatan ngagtrabaho. Papanam ako nam Glory. Inakagtrabaho jayan da insan ko nanang. Mayat ka no ti sweldo ijay kat. Kanada libre pag naadan mi. Kat, kasanon ti apo ko. Ibatik pa'y lakada kayo Nitatang ko mati pang ibatsak ngam di na masango. Mala siya kunti mga awir iti apo ko. Kahit nagpakada ka kinibinignaw. Uwe nanang, pinalubusan na mo. Kaya't nangagtrabaho tapno makatulong ak kano. Aya, kat alang arud agan anad ka iti lugar apapa na ang balasang ko. Tatang, amuyo ka din sino akasinsin ni Glory ti simurutan na nagtrabahuan? Wala. Niin siyang akanakak. Apay aya. Jak mo't makuntakan, tatang. Jak na guston tinaudi at text na kanya. Text na nga. Alipatag kanon. Kat sumapulak kanon iti sabaling asawag. Apay kanungay. Jak nga rutam mo, tatang. Awan mo't amo ka nagbasulakin ko Kamkasla kaguranak. Apay nga tagay. Agyamanak. Si Mangput kan Glory. Ay, di nakarakupan. Tamadurmanak kan binigno. Nay. Apay nga niya kastamot tanti bagbagam Glory. Umay ko alaan ta anak ko tagsinatan. Nay. Apay, atan nang iso katam kanyak. Makamuka na niya't panunutam.
Basta sinatan, period. Awanin na lang. Pinanawan da ko na itaginak. Si kangamin mo't apay ngamin na pinalubusam iding ay madayaw. Anya nga Awan amo ka nagbasulak na nang. Apay nga yakas jay. Di mo sawon ti kasta. Taado tinadlaw ko ama di atratom kan kwa na ide. Pagsasawam iti agkakasakit. Pudnaw asaan mo akab kabilan. Ngam agkakasakit dagiti bagbagam kan kwa na. Oray adda tao ngagdengdengeg pabainam. Pagsasawam. Kanayon mo nga isider ti panagtrab-trabahom. Iparupam launay kan kwa na idi apapakpakan laeng. Ha? So ano timam na yan ni Glory kan kat sininaan na kan. Jak mababalaw. Ngamin maawatak tirik na di asawam. Diyak kaya ta sinaanak ti asawak na nang. Ay kat ay aywam bareng maayayong pay anak kaw. Manang Biyana! Ala, pumanaw kan? Kat di ka nagsubsubli? Nawatam, ha? Nana, apay nga'y api na ba inam di sa nga ilim? Nagsakit yagong ko. Nagangdod. Nga ala, hustong. Di ka man aguyawon, Hana. Agbasol ka manan. Makapasurun nga ron. Nagadu ang mabalin nga Armanda, siyak pa'y mat. Naglalaad na pa'y mga ron. Ay, hindi ka agoy uyaw. Tama diti kastan. Masurunak namin. Anyat palagkit kita na kanya. Easy to get? Never. Hana, Hana, agkasara kon. Ha? Talaga? Kaano, Diana? Into no may abulanan Anya? Nagsapa ka matan na makiasawa? Kwa. Masikugak mo't ngaminan. Hana. Ala, nagsayat ka matan, Diana? Ha? Yak, nagpasagit kay dinobyo nga uray saan kayo pa'y anak kasar? Ha? Kwa. Nailawan kami mo't nga rodan. Hana. Yak! No siyak to ti agkasar, siguradwag a berhenak a maidatag iti altar. Ha? Amok ngamin nga anadan ti kinababaik, sa anak nga easy to get, Diana. Kun kang runaan iti amin, sa anak agadel. ay na, Diana, manasap ko. Nangag ko ti panagsarita yung kanihana iti kalman. Paspasen siya am lakuman. Gapo iti kasya panagsasauna. Aklonak nana. Medyo nasairak iti panagsasaon ni Hana. Ngam binaybay akon. Ay, mababainak nga rudan. Gapo iti kasya panagsasauna. Ala akpay ko mga abay. Ngam saanan tanagsakit mo ti panagsasauna. Ala, siya kung tagkid-kid daw iti pasensya. Wen nana. Aw-awataklatan ani Hana. Anyangay. Talaga siguro akasya ti kinatao na. Ngam jakon alaan nga agabay. Nana. Sige, makaamukat balasang ko. Hana, adasa nga ilay. Asino, nanang? Tay kaanakan ni Berto di Tadaya. Tay ngay imay nagbakasyon dito lugar tayaw. Wen, nakitkita kong dayjay. Ngamjak pa'y nakasarita. Adda mo itsura na. Karupropan ni Uncle na. Agpadada agwapo. Wen, nakita kong dayjay. Ingka nga ron kasaritan. Awam mo't siguro ti uyawam kang wana. At isente man nagkawkawas. Kan talaga agwapaw. Ay, kat, depende, nana. Naimbag nga oras mo, ating Hana. Ha, agong ungot samot na ito'y atao. Siya gayam ni Wilay. Kana-kanyang Kalbertaw. Namuak tinagan mo, iti karo ba may Hana? Mabit man laan, Manong Willie. Ha? Agong ungot ka kaday? Ay, sana ding. Abay kong mga akong tangay. Kastoy lang talaga ti volume ti boses ko. Ha, di mo makapsutan ti boses mo, Manong Willie. Ay, saanin Hana? Arasas pa ikini dahito ya. Jak pala inruar tayo kinapig sa ti boses ko. Napigpig sa manin ano, agriyawa ka ding. Anya? Nagpintas ka Hana. Nakomayak,
Umayak ko magdaton kin ka, Hana. Ayayatan ka. Sige, agawid kan, Manong Willie. Busted kan. Ha? Basta dadago sa'yo. Wen, isu apasensya kan, Manong Willie. Saan ka pagan ano? Anya? Damo pa'y apa nagaram na kan ka. Binastad mo adagusay. Anya matikas jengay. Kaslatulang ti kasarsarita na. Nagpigsa ti boses na. Agad kasi nga rumot ti pan nakaitabo na. Jack nga rod kayat, makapa-turn off. Uray man tar na amin ataer. Nukas jay mati kinapigsa ti boses na. Awan sirbi na. Anya, Saan nga isu ti arapaap ko apakiasawaan, nanang? anak ko, hindi ka napili unay. Tama nga nagbaak ka. Saan? Jack ipalubos ang mabakitanak. Itulog ko nga raw. Saan, nanang? Ala, masikog ka manan, Diana. Wen, may kapatan nga anak mi kanila kay ko daytoy, Hana. Ala, adamat gatgatal yung agasawa niya. Ha? Inagdan mo ti anak yun. Ag-control kayo kadi. Kastoy at talaga ti plano mi. Tap na mama minsan ti panagdakkel da. Oho, palusot yung laraytan. Nung ti kinapudno na, agpada kayo iti asawam nga. Ay na, Hana, makiasawa kakit di mo ten. Marigatan kanton nga aganak, numala daw ka ang makiasawa. Bumakit kan abalasang. Ay, ubingak pay. Panagrik namla dayta, nga makitan ti tarupam. Ada nagbakitamon, Hana. Adamot ten kurarot tarupam. Sige, mapanakpay. Naa, nagbastusan day ta, Diana. Uyawon nakmutan. Ada ka no kurarat ti rupa kon. Naglukon. Oho, apal na la day ta kanya. Iso akong di uyaw. Basta ubingak pay. Ay, mabiitan ti apit ko, anak ko. Hindi ka pa'y nakiasawa. Talaga ka ding agbakbakit ka na balasan. Dumtong tulat ta day ta, nanang. Kanon to ba'y ngay? Basta dumtong to agpapiksa kayo kiti. Bakit akon? Umadanin ti apit ko. Marik-rik nakday ta. Saan kayo pa'y amatay, nanang? Asino nga'y tikad-kadwak, numatay kayo humatan? Isungarod ako na kamakiasawa kan. Andan sa pa'y mati may sa nga gararam kan ka. Aklo namun Diyak kayat day jay. Nagbangsit tisang aw na. Din sa agtutut bras. Ay na, bumakit kan abalasang. Di ka nagpili-pili ta narikat ti mabakitan abalasang. Awan kad kadwam ano kasta. Wen, makiasawa akto. Ngam orayot tayo kapkap nakakalalaki. Malamanin. Agmay-may sa aklatan dito'y balay. Natay matngaminin day dinanang ko. Ay, alaak ti sarmeng. Hay, kastoy latan ti ar-aramida. Ti agsarsarmeng. Ti agpapintas. Inaldaw apo manulbusak. Aglipstick akpayan iti nakalablabasit. Tapno adda lamang sirpat kumamat kanyak. Ngam awam matan ti umay agarang kanyak. Hay, jak na puutan ti panaglapas ti tawan. Adumot nga agpayson ti kurarat ti ropak. Ugad-ugadan ng to'y muging ko. Uray puskulak ti pulbos ko. Makita matlata ti kurarat na. Ay, nagrigat gayam ti agmay-maysa. Kumusta nga damat tuntay nataar nga nagaram kanyak iti. Niwili anipik sa ti boses na. Nangasawa siguro day jay. Dagiti daduma anagaram kanyak. Kat adda apo ko dan. Diyak itulog nga agpagpakitak abalasang.
Jak kayat ti agmay sa iti agnanayon. No kasapulan nga agpaarma, aramida. Tapno makaasawa. Naimbag nga oras mo, Diana. Ha? Ne, nakaumay kamat. Hana, sumrak ka. Agyaman na, Diana. Umayak la, makikaarupa. Ala, umay ka. Ne, nagsiksi kamatan di tasuot mo. Hana, bado mo ti teenager te badom. Nakapalda ka iti nagkiting. Kan, naka-strapless kamat. Aywan, daytoy sa tay bagbagada at job, abado. Apay, saan ka amalamin, Hana? Saan? Walang giniginaw na siksi. Ay, sa bagay mo't kit di ah. Aywan, adan samat bisita yo, Diana. Adda ngamin nakitak itay agsapa ala kay dito'y balayo. Aywan, ni kabagis ko dayjay. Nakaturog, tanabannog ang nagbiyahe. Aya, barupay day dyan. Ay saanan, no baintin ti apo ko na. Saan pa'y anabalo? Saan ah? Nakaranting pa'y matla ti asawa na. Ngam, apay aya adamdamagam. Awan? Nadamag ko laeng mata. Sige nga ro, mapanakon. Di kan agkape. Saanin, napsugak. Sige, inakon, Diana. Ne, makadlawakin ka, Hana. Adda ka la dito'y paraangan ti balay mo. Ngam, nakamake up ka. Kan nagkikiting ti badom. Ay, bareng adda dumagas nga umay agarem, Diana. Ha? Amangan no adda mairitong kanyak, Diana. Oray kusing, wenno duling ditan, basta maikasarak, tapno adda lakad kaduak. Anya? Narigat gayam ti agmay-maysa. Pasaray mabuti ngakpayen no kwa. Kasla adda mangal aliakan niya. Sayang, Hana. Nagladaw kamatan ang makapanunot. Asino nga'y ti mairitokin ka? Awan mat. Aywan, malagip ko. Kasla nakitak ni Willie di kalman. Aywan, malagip ko. Kasla nakitak ni Willie di kalman. Di mat nagaramkin ka da dya ide. Willie nga. Dahingay kaanakan day di Tata Berto. Tayo gwapo napigsa ti busis na. Wan, damag ko nga iso ka no tinagtawid iti balay day di angkel na. Iso anakitak iti kalman. Kastaya. Engkanto ka di pasyaran no bigat. Anyat amom, amangan no balon. Sige, mapanak itan. Tayo nakman makiistorya. No, basta. Balokan, Willie. Wait, Hana! Sigangay! Manot anak maun! Ay na. Balasang akpay lang aging gaita. Kastaya! Napigsapay mo lati sa oray no lakaikan. Nawaya akpay Willie. Kan nawaya kamay. Akpada taan nawaya. Aya! Ay kay! Abay awan plano nga makiasawa! Daa, nang runa itata, nagsabat manandagiti dalanta. Ha? Ay sos! Pasensya ka na, Hana! Adan nubiyak! Aniya? Adaw bing nubiyak! Agtawin lang iti 35! Masikong garunay! Ay. Ay, umay kantuno kasarmay! Tangdanan kantuman nga umay agukis iti patatas! Ha? Kuha. Sige, makitan to, Willie. Diyak maipasigurado.
Agawid ak nga roden. Sigay! Ingkag pantalon tanay! Naglamain! Nagkiting ta paldam! Kasla palda ti kinder ta paldam! Malamagan talupom hana! Manang Biyana! Ala, sumrektan intong lakay. Ay, anyat siyang itam ngay. Matay ako si Mabay. Bakit? Awanay. Mabalokan, Rohelia. At tala ka man, tila ibagbagam. Matay ada gusto ibagbagam. Ala, umay kakidin. Tagtumarkan iti agas mo. Mabitin ti apit ko. Bakit? Komplikadon ti sakit ko. Ay la, maagasan ka pa'y into. Basta tong palem, tibilin ti doktor. Tumaram amin nga inresita na nga agas mo. Ano mabalo ka, Rohelia? Makiasawa kang tupay ka day? Ay, atal na ka mamay. San atila ibagbagam? Ay, sumpatam di sa runsod ka. Makiasawa kang tupay? Wano sanay? Anya dagita nga ibagbagam? Garampang ka may bakitan? At napalagayang plano makiasawa no mataya ka? Anya, adaya ipagakakasta. Wala. Hindi mo magsumbatan di sa lunsod ko. Anya aga po ang makiasawa ah. Bakbakitan ako. Saanan ah. Kan may sa. Amangan no siya ti umununa amatay. Sigurado ka? Adi kanton makiasawa? Saan nga road? Itian niya kumaaga po ngay. Wala. Panasam ti makiasawa manay. Dahil aliyain kayong tao. Di kayo ito paturugay. Puyatin kayong tao. Itinakaro abutan. Hello, anak ko. Hello, Tatang. Anyat sakit yu aya ngayong bagat doktor. Ano nga raw magsen anak ko? Awanan. Mataya ka iti mabe. Anyat sakit yu aya kunak. Ay, ano anak ko? Complicated. Rayuma. Arthritis. Panatang. Sakit tingipan. Kun migraine. Anya, una yan. Saan yung ngay patay dagita, Tatang? Adapay, anak ko. Sakit ti puso. High blood. Kun diabetes, anak ko. Anya? Awanan. Kumplitos ricados amin na sakit ko, anak ko. Ang sing-singpad kayo, ha? Why? Di yung baybayan tinayaw, no kumamsaw. Uray, anda kayo, iti anayaw. Paspasyarin yung tulata. Bantayan niyo. Tambagan lumaki asawa manay. Ay, diyak kaya't ang makiasawa manay. Tambagan lumakatumpong iti loko alalakay. Tambagan lupasakitan dan tulang ni nanang yaw. Ay na, agbyag kayo pa itinapao, Tatang. Ay, saanay, nanak ko. Tambagan lo ang tinagtupay ki di a kanser ti sakit ko. Ay na. Sungawanay. Isungawan kastay nakasagana anak ko. Saganaan tayo, di papatay ko. Dikit di pa naging bagyo di panunutan nyo, Tatang. Pag tinulungan ming agkapsat, di gastusan nyo ang paagas. Ay, agyaman anak ko. Rohelia, agring ka. Magring ka. Apay aya, intong. Wah, kaslam marigata na agangas. Anya? Pampanunutan nga medakiti. Sakit ka. Kani,
Marigatan ang tingakangas. Matayak sa matin na Royla. Di ka nga minunay agpapanunot Ipan kung saan Royla. Sakit si Maruko ko. Tipayak. Nervyos. Danong. Yalahan ang iti danong. Sige, mabiit lang nga raw. Kumusta kayon, Tatang? Ay, kastoy Dandanay, tihapid ka. Imay kami nga agkabsat, tao may miitit ti kwarta gastusan yung agpaagas, tatang. Wen, Tatang. Aramiden mi ti amin na kabaulan mi kan ni Manang Maxine. Tapno maipaagas da kayo. Ay, agyaman anak ko. Nasaya at may taimay kayo. Sonia, Maxine. Andingayin nyo man tamayaw. Adto ti kwarta pagpaagas yo, Tatang. Dahito yung mati-share ko. Da kayong ti mangigam, nanang. Ay, saan? Siyak ti magigag. Tama nga lumapukaw mo, Rohilya. Anya? Ala, baybayan yun no kasta ti kayat na, Nanang. Anadan yung nga roday ta, tanay. Dakkal agatad day ta, tatang. Mabayag tuman siguron sa ak makaitid, tane. Adupay ti paggastusak. Uray siyak, tatang. Isong agpaimbag kayo. Wal, anak ko. Intong, agrobwat kan Ita ti schedule ti check up mo saan aya? Naibusan dagitay agas mo. Ay, kimatang ako. Anya, apay agimatang kadagos. Kat saan ka pa'y check up? Isumot lang, tirisita na. Isumaging matang ako na. Anya, apay ngay. Mauma ako na mapanidyo ospital. Agiskwila akong di nga ospital, makauma. Kahit, anya nga agas ti ginatang mo. Kita akman gusto matlaan. Diyan nakasurat iti resita ti ginatang ko. Anya, Kita ang kide, da sumangpit alugan. Taringan na, iturog ko ba anya alugan. Kaya deliver iti order ko. Order mo nga. Ay order ko pagбalayak. Pagbalayam. Ay basta pagбalayak. Pagбalayak inton matayak. Tatay Tong, updatean yung order yung. Okay ka din? Ay, wag. Kastoy, ti kayat kau. Kap nakakon day tao. Oh, day tao, ti bayad kau. Mansaw baraw. Ay, ipadas yun pa ya, tata. Amangan no saan kayo nga umanay? Ay, umanayak. Rinukod nakmitin sana ya. Sa bagay mo't kit di tata. Mayat day talongon, nalagan. Kabailan nyo abagkatay, mismo alungon nyaw. Mayat ano kasta, kauray sakto mismo, timang bagkat nito'y lungon kaw, inton mataya. Una yan. Sige nga raw, tata. Dapay deliveran na sige baraw, kat agyaman na. Sige, tata. Patuluyin main. Awagan daklaan, no da problema. Wan, sige nga raw, baraw. Ay, intaw. Ha? Apay day talungaw. Paglungunak to pinaaramid ka kini Mansaw. Napintasan ka day. Pasadya lungon day to. Binayada ko. Hawanag ti problema. Di ka problema iti lungaw ninton matayak. Anya ka din lay tangar aramidem. Imbis nga agas mo tigatangem. May mayaten ti kastoy. Tapno nakasaganan ti pangipisukan yung to kanyak inton matayak. Ay na, una yan. Makapaalyaw mo tikas tangar aramidem. Ay, tulungan na kini. Da isirekta di tabalay. Ay na, tilar aramidem intong. Mabayag pa'y amatay ka. Ay, amo maya. Marigrig nak ngaruday. Mapiitang ti apit ko. So, ang masapaw, isaganak na ita. Intong, manganay. Ay, umunakan, tadar aramidag. Ha? Apay alin no katamday ti alungaw. Kita nga raw, no dapay kurang na. Anya?
Umay ka di mga nain. Tanay, agtumar ka pa ti agas mo. Ay, unakan. Madamdama akto. Tanay, nabsugak pa. Ay na, manipod at danday ta alungon. Maliwliwaya mo ti agtumar iti agas mo. Kunuan gayam, apay ayan lagi ti agas mo. Apay ajak matun makitkita ti pangikabkabilak. Ay, indulin ko ah. Umay ka nga rod manganin ta agtumar kan. Wan, madamdaman ton. Di nakadipakadaragan. Saan ako maubing ang masapol apal palagi pa, Roelia? Kat apay nga rod alino katam talungon. Wag, ayabak ni Mansaw. Pabaliwak ti pintor na. Sa anak akong tinto iti kolor na. Anya? Hello, anak ko. Hello, Nanang. Kumusta ni Tatang? Kastoy pasaray agsangit no malagit na dagiti sakit na. Ay, katandingayan niyo Kanayon mat nga ramidak ti kasta. Anyat kukun na itan ngay. Adda iti ayan tilungon na Isulat but-buting tingin na dayjay. Pinasukatan na iti pintor idi na minsan. Sa ita, linukatan naman ay pumpunasan na. Apay nga min alungon ti ginatang na. Imbes nga agas ko ma. Jak abuay ti amayo. Iso unti nangigatangan na iti interview a kwarta. Kasano nga runan nga nagiti agas na. At natumtumaran na. Kunanamat nga adda. Ta iso nga minti gumatgatangan. Di na kayatan ti agpa-check up. Isulatan ti gumatgatang iti agas na. Ni, apay nga Ay na, tanak no pilitet. Iso akasarita yuman ti amayo Sonia. Ay na, aglisi ka na, Roelia. Aglisi ka, excuse. Excuse. Ne, apay manan abinaklay mo talungaw. Pangipanamanan. Ay, anda tarimaanag. Tulungan nak man na magibaba. Hay, saan ang makaidid na rito alungon nga? Anya manan ti aramidam aya. Ay, ipadas ko manin Tabaka bimasitan. Baka kimsan. Anya? Ay, mabitlan. Isuot ko to'y kagat-gatang ko ako, boy, ha? Apay agimatang ka iti kuboy hat. Tapno taraki akmit, amatay. Anya? Tilar aramidam mat alaklakayan. Nan, excuse, ta ipadas ka. Ang mga nukimsanan tilungon ka. Tay agas mo ngay. Ay na, nalpasan. Atay ta. Kita man lumayat. Kasla ka labagtik. Ay, sos. Madi Ay na, maday. Naipag. Bakit? Kasano asan nga ubipot kat nagpuskol matain kalugong mo. Madi talaga. Alam man di cellphone ko. Taawagak ni Mansaw. Tarimaanin na, tulungon ko. Manay! Inta agpa-check up. Di ka nagpakpakitan iti doktor mo. Napana ko na, di kalman. Sa di ka nagpakuyog kanyak. San ang masapulan? Kabailak, Mike. Kit anyat ko na ti doktor ngay. Awan, Mike. Agtantanamitin mo lang. Hindi kwan. Hinted nan tay resita. Ginatang kumutin na, nagitay agas ka. Tay agas mo para high blood ngay. Adapay? Wan. Ado, nan. Alam man tay cellphone ko. Taawagak ni Mansaw. Apay manay? At napatarimaan ko, ilungon ko. May kakitipilid naman. Tapno jak bakbaklayan no kasya nga ihakar ko. Tapno idoron-doron kong tulagay. Anya? Excuse, Roelia. Nay, ano mananday talungon na ya? Saan ka makaidid na? Ay no. Mayatay. Idoron ko lang ang kitmagnan. Tandaan, tipilid na bakal. Pinaikam mga agpaisyon tipilid na. Ay, kadwa na. Manibilal at kurang naan. Kahit, apay nga idoron-doron mo nga rod manain. Wan, tapaikak iti basit atawa na. Anya! Hay! Kas kalabagtet iti kastangar aramidem. Lungon pa ikam iti tawa? Una, tapno presko. Kan saan lapas tatawa, di pakabil ka. Daytay sliding window, di pakabil ka. Wait no. Anya! Wan, tapno saan anasip nga iti unag. Hay! Daka mo king kaintog.
Agbalakan siyan! Agawit kayo man ta umayo anawaan ti amayo. Mabagbag titsan. Jay latan lungon na ti ayan ti atensyon na. Anya, katay agas na nga nanang. Jak amo damdamagak no pangikikan na. Di namit ibaga. Basta nagtumar ka nun. Anya, sapay busy nanang. Jakpay lang makaawit. Uray ni Sonia. Kasta malat ko na idi imawag. Busy ka na. Mala, bantayan yun ni tatang, nanang. Diyo baybayan. Basta ipalagip yung akanayon ti agas na. Tilatan lungon ang ginatang na ti pagkasgasdosan na anak ko. Masuronak nga road. Taimbis nga aginana. Saan? Tapagpuypuyatan na painukwa. Isulat but-buting-tingan na. Kan pasaray ipadas na. Mala, baybayan nyo lagtan. Ta mga no ma-stress no paritan nyo iti kayat ng aramiden. Pasensya atan Jakpay lang makaawit ita, nanang. Intun umaabulan siguron. Sige nga road, anak ko. Bye. Ito, umaikan, tamangantan. Nakagao akon. Ha, anya dayjay. Kanap tuog mat anak tao da silid mi kan intong. Intong! Intong! Ha! Nakapaklap ka matan dito suwelo! Apa yan? Diyos ko, anyat na pasamakin kan! Tataro ba? Tulungan da! Kumustan tirik nayo, tata? Magtaanda kayo. Anak ko. Wen, tatang. Apay ngay abinaybaan nyo ti Baguio. Naatake ti amayo. Di na gayam tinumtumar tagi ti agas na. Apay ngay adiyo tinumpal ti bilin ti doktor, tatang. Ison tumit la amat raya ko. Yawit na ka din. Ay na, sana mabalin, tatang. Agtalinaad kayo pala diti ospital. Rohilya, gawin ka. Daita lukatan tailungon ko. Tapno saan nga umangot iti unay. Ikam iti banglo. Saan man nga minaday talunglungon ti pampanunutam. Tikit ti panagimbag mo. Matay ako iti mabiit. Ikapunasan tilungon ko. Ang yamanak nakaawit tamit laangan bakay. Uwan Hay, paralisadon ti kagudwa ti bagem. Di kan tumat nga min nagtumtumar iti agas mo. Anya ngay ita. Kita man ti kasta nagbanagam. Patayak nga rugan. Ala, agtumar ka din iti agas mo. Siyak ti matungpal ita. Kayahat matayak tubiglaan. Saan man anatangkan ti ulom intaw? Makasanak man kini sa ipisok na ko dita lungon ko. Anya? Adday ta ka manay. Kunakbit nga. Basta ipisok na itilungon ko. Guyo dem dito'y tidipilit alungon ko sa ipisok na ko. Tapno matayak ko. Ay saan? Purak tupay dahi alungaw. Sige, pabanasam sa agpatindaga dito'y kama. Anya? Pagkatindag na ipisok na itilungon ko. Kaya't kunti ang rest in peace. Ay, por Diyos! Manang Biyana!
agas mo, chocolate, kabsat. Nay, si ka magayam kabsat lollipop. Sumarag ka Ang adapay laang da anak mo dito'y unag. Di da pa'y nalpas nga agsarsarita kan ni Munay nga anak mo. Aya, sige. Agtugtugawak pa lang arod dito'y balkonyo, kabsat chocolate. Taurayag amalpas da nga agsarita. Sige, kabsat lollipop. Datapay latag sarsarita. Tapno saan ka maburing dito'y nga agtugtugaw. Ay kituna. Pagyamanak launay, kabsat chocolate. Madamag kumanlaeng kabsat lollipop. Anya dayta, kabsat chocolate. Agama kayo nga agkaribal. May sa ababa iti pagdatdatunan niyo. Naimbag man tasan kayo nga agapakan ni Tiram nga anak mo. Saan? Nagsaritaan min dayta, kabsat chocolate. Maawatan ti anak ko. Ket maawatan nakmet ni Tiram. Anya nga, ket adamit puso mi makarik na iti ayat. Nairanapay may sa ababa iti nakariknaan mi iti ayat, kabsat chocolate. Wang nga rod Sport kami iti anak ko. Inyarig mi iti panagarim mi iti ay ayam. At mangabak, at damit maabak. Iso nga aklunin min ati niya managasat may kanimunay, kabsat. Nasaya at nga rod ano kas tagayam ti kapanunutan niyaw kabsat. Ay, jak ngamin maliklikan tagdanag. Tamangan kit din no agapa kayo nga agama. Gapukan ni mo na nga anak ko. Ay, saan to ang mapasamak dayta, kabsat chocolate. Sige mo, Nay. Patuloy ka rodan. Tanang nagkutiboses ni tatang ko titaruhan. Umay matan agaram. O sige, Tiram. Agyaman na kitiintad mo arigalo, ha? Awan na nyaman na mo, Nay. Basta da ito'y titandaanam. No siyak ti pakiasawaam. Agbalin kanto a senyorita iti sidong ko. Dati kanto pagtrabahon apulos. Ken itit ko amin nakasapulam. Amin akit daw. Ipaay kong to amin king ka. Tiram. Sige, mapanakon mo, Nay. Nasapay ko ma. Tasakto ti aklunam. At to'y tiregalok ken ka, munay. Nalabasit a bestida. Ken at napasurot na a half sleep. Anya nga'y abistida da ito'y. Katama, tapno magitam. O sige. Wow! Nagpintas mo da abistida da ito yan? Magustuam ka day, munay. When Tata Lollipop. Ay na, nagpintas. Bagbagay ko da ito da napudawag. Kan napintasak, kan seksiak. Ay na, at adarong marti kinapintas ko na isuot ko da ito eh. Iso nga rod aday tatiginatang kaw. Taamaw ka maibagay kin ka. Ay na, at damanan nga agkatay dagiti agrayo kanyak. No makita da kasuot ko da ito eh. At agyaman nak ha. Awan anyaman na. Basta parakan ka. Apag iso, nalabasit mo't sandal kan herban tay inted ni Tiram nga anak mo kanyak. Agpaparis aminan. Nasaya at nga raod. Ngam, di ka matlaag desisyonan, munay. No asino ka na kami iti anak ko ti Pilyam. Ay, kwa. Ay, marigata nak nga ron nga agpili no asino kada kayo ti pakiasawa tata. Ay, no mabalin la ko maadwa ti pakiasawaan. Dwa kayon nga akluna. Saan mabalin May salaan ti Pilyam. Siyak nga mindaklunam. Ta ipatawid kung to amin kin kasa ni Kwak.
Tata Lollipop, intad mo ka din titawid ni Tiram nga anak mo? Ay, wen. Nainagan pa'y kinkwanan Nalawa ti daga ni Tiram nga impatawid ko. Ngem, nalawlawalat ta ti daga. Si Kantaw ti mangtawid iti dayjay. Ta sigurado nga umun-unaak amatay ngem sika. Kwa? Ay, marigatanak nga agpili. Iso mabalin ka di. Ikandak pa iti uray makalawas apawayway. Tapno makapanunot ak iti husto. Sige, awan problema. Munay. Kahit asino nga'y kada Lollipop kan Tiram taklo ng munay. Ay, kinapudno na nanang. Awan ti kayat ko kadakwada. Awan ti type ko. Tagpada da alaan. Agkarupro padapay mat nga rod. Na, no kasta ngawan kayam kayat mo kadakwada. Dirit sa amidan tapno sanda magnamnama iti awan. Ikidumakon ti mga klon iti maysa kadakwada nanang. Ha? Anyat kayat mo asawan? Uray nalaadan tanalawa mo ti dagada. Nangina ti daga ita nanang. Ilakok to ti dagada no makiasawa ak iti maysa kadakwada. Anya! Ay na, saan nasaya at dayta pampanunutem? No kasta mo lang ti planom, basta dam idan. Isudala ang tibak ng anagaram kanyak nanang. Arapaap ko ti makiasawa iti baknang. Tapno napintas to ti biyag ko. Anya! Ure anyat sa wuntun andag iti tao. Ure ibagada alaad ti asawak. Tinapatag, nalawa ti dagana. Kahit asino nga rod nga ti pilyam kadakwada. Ni kaditiram ta iso ti obubeng. No ni tiram ti pilyak. At idug pa'y ti biyag day chay takatawon ng klaan. Di mayat no at idug ti biyag na. Tapno na paot ti panagdanayaw. At idug mat-aapanawin na makidana akitilaan. Oho, manjak mat-ananang. Isuan ni Tata Lollipop ti aklunag talakayan. Mabiitan amatay day chay nanang. Anya! Mabiitak amabalo no iso ti pakiasawaak talakayan. Kukwak to aminin asa ni Kwana. Ilakok to ti tawidag adaga. Kat gumatangak ton iti gwapo nga asawaak. Anya! Tiram, anak ko. Kasla mapukpukawan ako ni tinamnama kan ni Munay. Ha? Apay tatang. Anyat imbaga ni Munay kada kayo. Awan mo't di day. Kasla marik-rik na ako. Si kalaki di tiaklonan na anak ko. Tagkatawunan kayo. Ha? Di ka madanagan anak ko. No si katiaklonan na. Maragsakan naklata. Paraken ka. Agyaman at no maawatan da kami. No, bilang siyak ti aklunan na Kasano ngay no da kayo ti kayat na. Awan, adayaw mapasamak ti kastay. Talakaya ko anak ko. Sika ti kayatin na. Taubing ka pa. Kasla makonsensyak ba't no siyak ti aklunan na tatang. Masyanak mat kada kayo. Okay laeng anak ko. Basta naragsak ka. Naragsakak mo tayo. Kastoy langan tatang. No basteden na kayo ni Monay. Ni nanang na lang termonyo. Anya, ay saan mo din anak ko. Kabsat laeng ti pangibilbilanga kininanam at tsokolay. Tiram, Tata Lollipop, pinaayaban kayo adwa ta ibagakon ti pangadeng ko. Ha? No kasta. Adan aklunam kada kami, Monay? Wan, Tiram. Ay, nagdagang Ne, tatang. Agkalingitan kayo matay. Pudutin kayo kadi, Tata Lollipop? Wah, uwin nga raw. Dagaanganak. Ha? Ala, agsangit kayo matan. Apa yan?
marikrik na nga minay, munay. Amo ko, no, asino ti pilyam ka na kami, tirang anak ko. Tatang, di mo't adda saritaan tayo. Kunayo mo't amaklon nyo, tikasat yun no bilang. Wan matkiday, anak ko. Masakitan latamit ato'y puso, anak ko. Saan abali tatang? Ito nagasawa kaming kinimonay. Ipaayanda kayo iti atong apo ko yo. Saan ka di monay? Nasyak ti aglunam Jakon agpalpalikaw pay. Sikat ti aklunak, lollipop. Aga, agpaiso ka iti nanggag ko, munay. Saan ka amang rabrabak laang? Noan niya ti imbagak, isun. Awanan ti adubay nga eksplanasyon. Mabit lang ha, tayabak ni nanang. Tatulagan tayon ti kasarta, lollipop. Ita tanalpasan ti kasaryo kinimonay. Agbakasyonak man pay lang tatang. Ha? Pagbakasyonam ngay anak ka. Yayayan dagiti kasinsin ko tatang. Sige anak ka. Ngam uli dagdagin daw iti pasensya. Tsak ni namnama asyak ti pilyan ni munay anak ko. Wan, naklon kong tigasat ko tatang. Katsapay ko ma, tanaragsak kayo iti agnanayon. Papa na munay, kat rabiin. Inak maturog isi balay da nanang. Ha? Nay, apay ngay akasta. Manipod nagkasarta. Saan tapaya nagkainda? Agasawatan. Kwa, maikawa ak ngamin. Kan agbinulanak. Anya ko mano agbinulan ka. Tinapatag agkaabay ta maturog. Tagasawa takit nga raw. Inton malpas ti panagbinulan ko. Saak maturog dito, lollipop. Kaano ngay? Kwa, inton umay abulan siguro. Yeah. Nagbaot mo day ta panagbinulan mo? Agpampambar ka kadilaang? Saan? Basta, mabainak pailakan ka. Maikawaak, basta mabainak. Pagbainam kumangay. Aywan, manutawan mo itayan, lollipop. Nasurok la 60. Ay, awan ka diti sakit mo? Ay, rayo malaang kan arthritis tiyan anayag iti bagay. Apay aya? Ay, diabetes ngay, awan? Nay, awan mate. Awan sakit mo iti puso? Ay awan. Di ka madanagan. Nasalon ato'y asawam. Agbiagak pa'y itinapaaw. Anyat ko kuam diti balay, munay. Imbis ngayon ka tumulong agluto iti balayo iti asawam. Diyak kaya't tagawit ijay. Anya, apay ngay. Agasawa kayo garudan. Agasawa kami la iti papila. Ngam iti puso, saan? Pagan ano kumamot na iti alakay ngay. Lakay lang arudan, laad pa'y. Anya, ay na, agsao ka man ako nakon. Nag-asawa ka pa'y lang arun kang kuwana, no uyawang malagaya. Ay na, sumanao kayo mat. Amuyo lang arudan ti rason. No api anak asawa ka ni lollipop. Di mo't lang amin kumapsutan tapno mabalo akon. Anya, ay punay mo ti kasta pa nagsasaumon. Ilunod mo pa'y kadya asawa mon. Ay na, di tanto matla titurong na, nanang. Matay tayo amin. Anda ayama bumato dito lubong. Awan, nanang. Masaduta ko na mapan ije balay da nanang. No kasta, maturog ka ita dito'y balay. When lollipop, mabanugak amag na. Ay, kamaudyanan na. Makaidda kamutlaangan munay. Sa anak anarwam nga da kaidana. Maturog akong ije sofa. Ay, saan amapalin Adda ako nga asawam. So nga iruam mong tibagay nga adda kaidana.
I love you. Sumango ka man kanyak. Di nakman sagit-sagitin, Lollipop. Arakupin ka mamay. Agpaarakop ka mamay kanyak. Ay, manjak! Iparabaw mo lang di mami ti abagak. Ngam di mo ikut-kuti Anya, ay unay mo ti panang parparigat mo kanyakon aya. Ay wain, aglakwak iti baboy inton bigat. Talo ababaw di ilakaw. Alaem taw ti mapaglakwak. Ha? Una, kanrumbang la asyak ti mangigam iti kwartata ta asawa nakit nga rod. Ited ko ti kwarta, iti may sa kondisyon. Ha? Anya kondisyon? Sige man langit. Basta di nakpakibibyangan iti kayat kong aramidon Numaalak ti kwarta. Rumwarak tadda papanak. Ay wain, no problem, munay. Numatay ni Lollipop. Ilakok to amin adagami nanang. Apay aya aday tapatay-patay ti ibagbagam si kamunay. Panangiruromantikas ta Ay na, lakayan ni Lollipop. Isungarod anak ki asawa akan kuana tapno mabalo ak adagos nanang. Ay, agdal na ka man. Agawid ka kiday. Tayong kasi kaswan di asawam. Saan? Rumwarak tadalakad ming agbabarkada. Ay na, di ka lamabay ni tikas tangar aramidem. Amangan nagkonsumisyon di asawam kan ka. Mayat kitian nagkonsumisyon nanang. Tapno mabiit amatay. Kat mabalo ak matan. Aniya! Nana Chocolate, ni Munay, nadisgrasya tinakiangkasan na motorsiklaw. Ayan anak ko ngay. Kumusta ni Munay? Daksanggasat nana, natayan ni Munay. Anya, sana puno na ita. Sana natay anak ko. Sana puno na ita.